Kua roa Te Kōhanga Reo o Kiwi Toa e whāngai ana i te reo ki ngā mokopuna o Papakura, ā, nō te rangi nei i whakanuia ai tō rātou huritau 25. He tohu aroha ki Te Kōhanga Reo o Kiwi Toa e whakanui nei i tō rātou huritau 25. 1986 i tīmata ai te kōhanga reo i muri o toku kāinga. Te 10 tau mātou i reira, ka neke mai ki konei. I toko ake te whakaaro kia tū ai tēnei kōhanga reo i te kuia nei a Noni McFarlane, kia mau tonu ai te reo ki roto i te hapori o Papakura. Nā, he aha nā painga ki a koe kua puta i tēnei o nā kōhanga reo? Te maha o nā mokopuna e haramai ana ki te ako i a rātou ki te reo. Koinei nā ākona o nāianei. Kia kite! Engari ko nā ākona o mua hoki kua tae mai ki te tautoko i tēnei rā whakahirahira, ā, me ō rātou wawata hoki mō nā whakatipurana kei te whai ake. Kia haere tonu tō mātou reo mō ngā mokopuna, kia tupu ake tā rātou āhua ki roto i te kōanga, kia tae atu ki te kura. Kāre anō te keke kia tapahia, ā, kei te wari kē nā whakaaro ki nā rā kei tua. I tēnei wā, kei te hiahia mātou ki te whakanui atu tō mātou mahau, kia uru mai anō e mokopuna anō, kia neke atu i te ngā mokopuna o ināianei. Ko te puawaitana o Kiwitoa. Rapaere Tawhai, Te Karere.